Fayda an na ɲa fare nangani kappalle ma aljanna. Ke wo se fayda. Na ɲa fare nangani taralle ma. Na ɲa ŋa dangani taxalle ma. An da ga me kamma aljanna dingira be fare nga kiɲe dingira be an kin nan kiɲe no. Al yetimen corgonde ɲan kinki. Sino an ken gollum bane la kiɲe Allah fare martaba ngara kebe. Korna no mbay. Idan kembere nan kiɲe fare nta halle ma ko ngani. Ay kiten do al yetimen corgonde mbatte Allah ganna ɲogorata. Amin. Ay ke fini al yetimen ŋa fayda be ga sorgonde ndangani kadi ada xorondi nda korosinde ndangani ada hinne. Nanti, كفالة اليتيم صدقة يضاعف لها الأجر إن كانت على الأقرباء. Sere be ga ni al yetime, a xorondinde, a sorogondinde, a xorondinde ke, a baraja ngene i dampini, gananya a mare men xa gana xati. Sadaxa mbaraja ŋa no ŋeni, an ga kebe ɲaana kamma, sadaxa ɲaani, a mare men xa yen xadi, sum sollen xa fa ke fine xadi. Donc, baraji doublante yen. كفالة اليتيم والمسح على رأسه وتطيب خاطره يرقق القلب ويزيل عنه القسوة. Al yetimen ŋa, a sorogondinde nda xorondinde nda hinne ŋa, a do na moxo moxonta xute yanga yimme lagana na moro moro. Na a sondon me laga na mura, na butte mura, ken ŋa ay hadamaren men condon me lagana a ga nowondini, ay kawulunta xo mbak seren condon me noxo. Sondon kawanta xo an ga kisine ko. Ken fayda xore ay. Sere sumuli sondon men na noxo. Ay kefin fayda ni ngen xadi, al yetime ngeni na a xorondi na sorogo na nkippe da xibare mbatte. Fayda be a ga yillen kattangeni, ken ya xeeri gab gab gebe duna, a do laxar su. Sere be ga na ɲi an ga al yetimen xorondi, an ga sorogono, xeeri ngebe ɲaana an ga kitana duna, a do laxar. Kissa yogo yere a gille ɲaani, lantorone i sirin ciri, xa na fonne jax fita noxon tan. Yaxare yogo, i na ti min al alawiyin, mana sirade a bakka Ali bonco ŋuɲayi, radiyallahu ta'ala anhu. Yaxare ke kina bono, a dire mungo bon toxo maxey, fontu maxey xa. Ay yagunu i ga ɲagen xa. A ga debe ke, a girinin debe ke, a daga dingira tana. Comme sere ga nta tuno ko be quoi. Parce que miskina ko kebe ga kamma, romu ku ga wuna ya ko ngene, a ga nta fo kitan ga xara kinniya. A ga de ken debe, silaminin xirse yogo i no ngeni. A da kat ke ngeni ni mo ko ngana, romu ku toxo miside xa se yogo, miside ke, soro ɲi men non challe nga. A do romu ku wor no ɲayi, a da kati xirse ke na i moxo ko dang nanti i keni kiyayi, i bakka Ali bonco ŋuɲayi. Donc, al yetime ni ɲaani maxey, fonti maxey ga kinniya. Ani dema, i ga fumbe kitani ga i gandinte. Tayib. Agar kunnun ko, musilmo ku ken xirse be ga no ŋa, a xo sa xata. Am duɲe fo kinne quoi. Am saxa digamu ku yar xata. Ken palle, sere yi no ngeni ken ŋa muslime fe. I na ti ken dangani Majuus. A xa yi no ngani, a xa sikki debe ke dangani ti golle yogo yi. A da kat ken ngana di moxo ko ken danga. Ken di yaxare ke bismillah, na doro, na fofo su ɲaŋa danga, a di ro muku. A da délégation nanti ndagere me ke ro muku, bi di na li, i na mbiri maxa i ka. Wuru fana be i gar ɲaano ngani, i gar xeeri be kita. Ka dungo kuy me ge santire du, i gar xeeri be wori duya, i gar berke be wori, i gar nafa be wori. Allah subhanahu wa ta'ala ɲa, ke be gar xata, silami ke be gar xata, ar wori kuy ni. Ar ka furan, furan te wori aljanna. Ay mel sime a hawja, ati ki ka ko foni. Ati ka ke kundu. A ɲa foni, an ga ɲa nga maxa, yaxare ke xata, yaxare ke be a di timeni nga maxa. Yille nge kere, a ro do debe ngena ga murunu. A daga ni ken ɲigo moxeno. A ti yigo ke da ŋa na yaxare ke di ro mun kini. Yigo ke soyi. A dangari kebe wori wori, n xa da wori wori. Allahu akbar. Kebe angari wori wori. A dangani yiri wujune dinar kinangani. An nan duro na yaxare ke bane kini tari yomu. Ini saro. Yigo ke ti. An ga na fori ta feti milo dinari ken ti kinnan, inti kinnan. A dangari kebe wori, n xa da wori men. N xa da kuyi ke wori. Nanti sere be ga na ɲa nga ke yaxare sorogono, ke ka kundu a ɲa foni. Ke ɲa nti yille nga kerene, yaxare ke a di xaranŋundi silamaxu ŋa ni kebe, i ke sere yiro silamaxu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Allahu akbar. Ke ku kinnan jamais. Donc an ke xeeri wori. Ar ke firi, ke ri kita. Silami fe, a faga legeri silami. Donc, muslime ke, a xoto ken cino ɲaana ko ŋa ni, sino nga xoto na kamma sirin ciri, ke golle geri kita. Donc, kiyan ɲaga na gana ri maxa jowa xatara. Gore ya ga maxa kiyan. Fo men tamma digan ciren ko da. Xa woni katta. Walla wona digan burun ko ngiran. Ke maɲa. Allah to wa amma sa'ila fala tanhar. Ɲagana, maxa raga nga kanundini, walla nga katta, walla nga doxoni, walla nga filoni. Maxa yagundi, maxa roxondi. Idan, ke xan feyda xor, xor, xore ayi, gelli alyatime a sorogonden da. Ay ke fen faydani meni gay xadi. كفالة اليتيم تساهم في بناء مجتمع سليم خال من الحقد والكراهية، وتسوده روح المحبة والمودة. Alyatimen xorondinde, a ra sorogondinde, nan ciro kattey, an kofo ɲa deberi, kofo ɲan ciro. Kofo kebe a kisinten ŋeni, gelli xonnaxu, a do me balle. Fumbe ga ɲaana kofo ke noxon xa xadi, ken manne, o me xanunuwa, o ga hinnene. Mais alyatime ŋa ni kofo noxo, sere hadin duma. Est-ce que Ala ken kofo xanu? A ken xa, o ga na dema fonne rek, Ala ɲan xumbe na nari ɲa foyo woy. A ga kofon cu nafa. Donc, xo nan roxo na ke a fay. Alyatimen xoronden xadi, a do na doro nan cigita xibare ŋeni, ken ni gelle sere ɲa, sere kebe, a ga fare lagana na faren ka palle maw, na mana an sere ɲa, an sere ɲa raga na dema, fo no xo ŋeni, ke fo be a ga Allah faren ka palle maw, an xo ŋa ya ga na alyatima. Axini, Allah fare a bogta alyatima kuno. Faren ŋa, fabe ŋa bak dunay, faren meri dunay. Ay killen ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Ndeysaan, ke fare dere. A sari anti fabu to am fabe moy fabe ma wori. A do ko ɲame kamma. Saxe a do kisme. I mullo xo manne. Mais est-ce que a di xa dalle me kamma? Kismen daga, saxen daga. A xo toxi kunda ke tange. A ga kiɲeni sino tumi kusuntu biren. I sudan. Donc, femme hore, kiɲanu tuna tinton, a ga na Abu Talib. A da xanu nan xotiro muncuwa. A tintondi duwa, a da doro, a da fo su ɲaŋi danga. A faren bani a murma a kura de ben. A danga nanti la ilaha illallah bani pet. Ke ŋo sey ke dangani. Na xanjondi ana Allah na yamma. Am bungi. Am bungi. Idan fare ngari serbe kapalle maxu, tampiye be no xongeni, ken alyatime. Fare ngari tampiye be wori alyatima xun noxo. A ga tora be wori alyatima xun noxo. Kon kat kimme wala. Xar suguye, xar sugunde, na xatti kitam may na sugu, fare ma kiti may. Fo ganta mama xa ga yigana, a xatti ɲan kombe. Xar sugunde, Allah fare ndaga do gunne ɲa ga sugu. Yaxare ɲa la wutu mak dana ndaga. Abu agami Halimatu Saadi. Sino fili a ga gunne, ga sugu. Saxe xattinta kunne. Miskina xundo tampiye nda. Alyatimen xoronde, a da sorogonde. تزكي المال وتطهره. A nabure lagana ga sonondini. A ga nabure lagana ga labandini. A na ɲa nabur sire, a ga muslimen dangani. Alyatimen xorondinde, a kefin jikku siru ɲayi, silamaxu nga jikkuni beni sebetindi, a ga yille i dunkonu jakki. Alyatimen xorondinde, delile ɲani yaxaren ciroye ŋani, yaxare kebe a ga kurumnu sorogono, kinen ga fati. Xa yaxarin bure, a tali yaxi yigo tana. A gana yaxi ken ɲugoyi, alyatimeni kuna bure gena yiga. Alyatimeni kunta xa tintoni yigo ke kama, ani xatana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yo. A sage marsenti fon. A marsenti do ke. Ah, marsenti. Ha? A marsenti mistake yo. Antu marsenti. Vas-y. Antu marsenti ngana kurtan kama. Allo? Antu marsenti. Ala kulli halin, ona wate taran gilon. Wada Allah subhanahu wa ta'ala ti xanna mama, Uswangiri a ximugu, gigir masla wadan fumbe kamma, fumbe gen xo, fosangunta xo be ga seren dang, sere be gana sigi, alhatimen dang. A xoronde, na alhatimen laga na xoron, izan Uswan a ximugu, gi sefe, wadan ken kamma, dalil ni beni ga, do ken batte, a do kummeni tan, insha Allah, wana taliqin ngara, Sheikhin dang, Abdurrahman Fofana. فليتفضل مشكورا. O ɲamul wana traduire français, mais ngi man ku beni sugayro. A su ni sogono karam soxle. إذن فليتفضل. طيب، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، وشيخ النوارني، الشيخ سعيد بمو، جزاه الله خير. نسأل الله له طول العمر والصحة والعافية. Allah ganna wujun ki sahanyo wada dangani, amin, noro ke be gama wada, Allah ganna noro ke jidi. Amin. Wori me ɲera, alhamdulillah, wori xeeri, wori fayda gabe kita ke muhadara. Wori fayda gabe kita, wori fomu gom doma muku. Wori fomu gari waga mungu de, wasimme de. E wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaganga, Allah ganna ke me ɲeme gobo. Amin. Diga mugu beni wogadi mugu, Allah ganna fayda gabe bogo danganiya. Amin. To, a ga safi digame kebe kamma lenki, digam paydante. Al yatime har sere be gana ɲangam ɲangayi. Anda ma maxan kuto muku, walla anda ma walla. Xa hadama min ga jomun noxo, an xa ganta torantu. Hadama min ga jomun noxo, anta torantu, mais ko fo suya. Milemne suwara a ga misere na duna, a ga xo al yatime moxon quoi. Harandan ke lenki kenge finne. Parce que angari woni waganta al yatime ni wagante hormantangana kite do man xa. Dinan pamu imbala xuɲan. Xorna la ti wana la mama, surtout hakul lemunu lenki, alhamdulillah rabbil alamin. Hakun ke nouvelle génération sasa, xa beni ge daga xara. Soninkara i joppe nafa gebe kitana xaya. Sere fono beni gi dange kani kani soninkon dalla xaranŋe. A gani ni ga ɲa xo lenki remmu moxo sasa. Gampinga o dango gara ke be kun sasa xa. Allah subhanahu wa ta'ala na findel moxo be gallinga Allah danganiya. Way Allah ɲagana, Allah ganna noro ke jidi do xa su dangani. Amin ya rabbi. Xonnan duro xoto. Xonnan duro xoto. Ganni France ni naburu muri rexenya. Ganni France ni naburu muri rexenya. La Allah sere la ina buren kitan. Ka kiye be ga holenki. France fet naburu muri rexe. Mais sere be gana ɲa France yellenki. Allah dinan tuwaxun kitan. An dinan xaray timmen. Sere su ga France, sere su ga bire France. An dinan gema timme. Mi ganan coxundi almamin jonga di sigan kamma. An dinan ta timmene ko. Sere su ga ra na kella ɲimme. Allah subhanahu wa ta'ala a di nema lere lenki. Sere la ya xarangi kompen noxo. An nan xarangen do an gollen den dome. Xa ken ni ɲan ko xa danga sere be gana ya hammingan. Sere be gana ya hammingan. Ken kun xaran duru xoto. Duna a telle kani ti tuwa humbaniya. Wani sarni ku beni wagi noxo lenki ga woga gol ɲangondini mona Allah kuta do gollen batte. Sakem ken kini de. Tuwaxu ɲan katina hadanu men dani kani. I kitandanga jamanu su de kani, tuwaxu ɲan deber. Debe su de kani, tuwaxu ɲan deber. Xora xanan du xoto soni kira. Angiri hara wala wo jamanu nga, xa ɲalamini ku su ga ne xoya. Ine xoyi ti tuwa mbala ke bana tan. Maka ɲafe. Wala foni nati soni ko ni nkaranto ɲa. Fullu nati wala foni, soni ko ni nkaranto ɲa. Bambari nati soni ko ni nkaranto ɲa. Mallin ko nati soni ko ni nkaranto ɲa. Parce que yingumu nga no ko be anti soni ke nga do nga bada. Yingumu nga no ko be, harunu nga gori ɲanga ti mu no ko be tuwaxu, anti soni ke ɲin no nga bada. An soni ke ɲin a ga nabure murun tampiyen do ko te mbane kam. Ka kefe ku jamanu su, soni ko ɲan pungi nabure. Maka ɲafe. An ga ri Dakar lenki, ka be ga soni ke mbaxano nga. Sénégal ko ke soni ke ntu. I tuti nabure muriye ɲa ba, mi tuti tuwaxu ɲa. Nabure. An ga ri Gambi. Mallin ko nge de soni ko ntu. I tuti nabure ɲa ba, mi tuti tuwaxu ɲa. An ga ri Mali. Bambari ni nge de soni ke ntu. I tuti manaxa, i tuti nabure ɲa ma tuti tuwaxu. An ga ri Mauritanie c'est pareil. Donc, waranti toxo ke moxo no, ke alahala. Wayan puyi nabure xa wa loxontiya. O gana daga fobe muri, an gam nabure ɲa baga nanti kitana, maka ɲafe. I kun cebe ngana ri gan xawa, kayiti kebe an gan xawa a kitana gratuit, an gam gore ɲa baga nanti kinanga, i sere ngana ri gore ti maka ina wuti na kine. Kesu mana xa xarambala ko ɲani kesu debere. Donc, ken ko alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ri a faga fini, ar fini ɲilli keta. Soni kon keta, o xa tanga xaraŋe. Mais kubeni gam xara, woni faydan kinni men nuka, o fay faydan kinni ke moxo me ko sasa. Se sugara nan duro xota ɲimme da. O kiɲe rexey keta, sere su gan xawa nan gida nan naxani titi. I ga na sere be nga nan naxani titi, meta nan naxani titi, ti duna din xibaren de. Sere be ga taxunu yere, sellangari banna xu ɲamuru. Da jamantana, fer France kenga. France ke sere be ga taxunu yere, tan banna xu ɲamuru, andu du xaro, fofontiere. Nkeri ye France 32 sino, sino 600. 32 sino 600 nga France. Sere gebe ye peut-être nga sa, nga ri na kama masare wala kama loxeyen. Mais sonin konce feti sere be ga nan cama computer anti nan danga taxu yere. O ku gani France, France xote yen. O gani France, France xote yen en 1981, France xote yen quoi. Xote ke fo an bege ma fo an kefe. Fo an kefe. Hein? Fo an kefe. Fo an ta lan kefe ya. E saro xa gari no gar soro be ni dukane kun xati France xote ɲaɲi. Ken xote ya tel ɲeme kanga xati keta. Donc sasa, a jere sere nalli France ti fi baniya sasa. Allah i tuwaxu kitan. Allah i dina xa kitan. Gamba ni kuwa fe wacca, am jere sere ɲim garni France sasa. Gamba ni ko fini fili dange pal. An ga ri ni golle muri sere be, ayi misage yigen ɲaŋan xolle noxo. Sere be gan xaw nan gol ɲaŋundi nan tuga, ayi misage yigen poubelle. Ken ni sembe ɲa, ken nga ba man sembe ɲa bakan. Bakan tubabu ngol yere wati i ga yigen poubelle ni. Tubabu ni nga sere soro ɲagan sasa. Donc, ken kuma, xo nan duro xoto ke kille be Allah ga da folla ke ŋuyi sasa. O ga sage me ɲini, o ga me kawandi, soro be ni ga daga xara. I ga Alla xallen koyini wa ya. Sere su ga do, an na ku soro wa tara lemmaxu. An na ku wa soro taxa, ku soro wa taxa lemmaxu. An na faydan kita, an na dumbire na siro. Alla ga na fonni be kira ŋa na ille barke lone i xoti kira. Soro fonondo, sorondo sama France. Mais est-ce que ku fikira ni me ni ya? Soro fono be ni gi dango kani. Xadima mal walla bada i ko fonde bar nanti keni dinan ko fonya. Soro fono be ni gi xara. I ko foni deberni. Coopérative ni nga ɲan jamanu moxo be, debu moxo be. Dulari xibare nta. Xa dinan ken xibare nga kelli sasa. Ki xa joppe noxo su xeeri mbara ɲan donc. Donc xalemunu xana ndur xoto. Alla ga xeerin polla xa ŋuɲi xa kane sasa. Xa gi sage ku simme, ku fi simme yu be ni wutu sasa. Na muslimon kafme. Wona ndur xoto, wora ga tampinto ndemana moxo be. Wallahi, ken ti ɲaana kofo su ya abadan, ken kofo ga yillen falle abadan. Wayni Qur'ani ke mo a ri ti ke ya, وتعاونوا على البر والتقوى. Qur'ani ke a ri ti ke bane ya. Wona me dema Allan kanne a do betiye. Fisiri ɲange, wona me dema ti ke ɲa. Ganni France ko ngana yigili yeri ga tel kara. Yuxore nagiri yeri tangi ke sine, tampili de sino karigi, a ga na daga. Yille ngana, a ga na soxu wuro ŋa, a na xenqe, ka ke moncu na giri. Hara ngana tangi tella wundi nata, a, woro kuntu bande xa maxa daga wundi, xa wala dagiri waxati be. Kemere i ga na yiri, i ga na yille ni ɲaana ko wani sare ni moxo ni, tonga gare. I do wani sare combar. Xa wa canga giri nga daga kara. Bito filli a ma daga miside. Yogo i kitene ka ke no ga tende anke, anke bare ni mennu xa. I keri anke ley ma ngora ga tel miside de. Tonga ma gare. In ke kuma ndanga. An kalle ngoro gara yangan cinka ɲa sina, an kalle ngoro yogna tan kende, mana hangan cinka ke sin. Dinan ta mon tunya fay kusu kun sasay xoti kira. Wada Allah tiga, karanko ki sage wo korosinti dina ɲa, dina tiga wo korosinti dina don kabare. Donc, ken kite do manaxa, a kite do kuta ko dingiro. Xonna ndiro xoto kiyana ngabo. Ke gana gabo fofo gari na suni ke fe xaya. Parce que soni gon fe ken ɲa ne kanan ko ɲa. Xa kumbe ni ga kane yer kun sasa xa ga mere gana. Xa ga me ɲinde, xa ga ku muhadara ni deberni. Xa ga gollun deberni karan ko gi wala nante France ko andi deberi. To muriyenti dabate, jakkindenti dabate. Le muy be ni xandari xana ke fi xaya. Xa xana ɲa keta, الدال على الخير كفاعله. An ga na sere ɲamari nan tana fisire deberi, a kama an ga na deberi, haran ken be ga ma deberi, an be ga di ɲamari, ma Allah subhanahu wa ta'ala ga da a baraje me ɲaŋa tan. Donc, ke yani xana durxoto, o ga di digamu gubeni mugu yar lenki, sere su ga da an fo kita ndara ga yille da nga xaw nan ci me da bate. Allah ni sere ɲana al yatime. O su fa yere lendu ya ko ɲano ya. Xa dalile ni ko xa maxa nan tanga alle mun jofandi. A dalile ni ko xa maxa. Sere mexi jikello sere de, sere ni jikello la. Hadamaren mu kombono sasa. A ga digame kebe ko i xoti kiram sere sugadu, sella harangi an gam duma walla o debunga, an duma muku. An ga hinna kara. An na axi ke yakken cagandi, walla na yakkun cagandi. Faben di na buru xore ɲa toxo. An ken na sangati lemunu ku na bure nga lemunu ngana ɲi xoro na har balen ti ɲinno. Sere be gam do ma har kenga la ande ba ma kan kutom. Teng fe Allah pini ku be ni ga ɲan kundu sasa. Rien que i ga tini kebe nan capital décès. Ke ngana ɲa gana bole ke banque nga. Ku ngari yetim ni gana ɲi xoro, est-ce que ku ngari ni malo yer kundu wa? Xa i fo ɲinno nga har pour tout ni ti ɲinno. Har pour tout ni ti ɲinno. A talimina xa. I na su katta. Donc, a fete xo sere ga nti noŋo de. Soro ŋono ŋi gan xaw na nabure ke sorogo. Xa Allan kanne ga nti noŋo. Imanu ga nti noŋa. O ga nti simmen do xumbene. Ku nabur labanu. Inta ndangindi na meni. Xira ɲan sababu i ga tella londi a jahannab noxo ŋa, jahannab yimbe ga tella ɲi quoi. Parce que Allah ken ɲa ko, إن الذين يأكلون أموال اليتامى إنما يأكلون في بطونهم نارا. Soro be ni ga al yetimini nabure ɲi gana tuna. Alxiyaman ko tanga i teli yimbe ɲa yigi noxo. Nabure kibe nga ɲa yigan duna i da al yetimini ku nabure. Alxiyaman ko ta ken teli ɲa yimbe ɲa. Seranti ken duwal duna du saxa sere nga yimbe ɲi gana ko ando mi kengal. Xa alxiyaman ko ta an na kata man noxon fo. Yimbe. An ga di al yetimen nabure ko to man noxon fo. Allah ko ntella noxon pake jahannam yimbe ga ba. An fakka koy, an na katta man noxon fo. Xa ante bagandi de. Donc, ke ɲa ni sere su ga da na ɲaxile toxo duya. Xorna nduro xoto, xorna me raga. O gana me raga, ke jama kundu wace, ke jama barkinte ɲan de. Faren cay be ni ɲi kunda, afrad. Sere banan banu wani geri me kafu me. Faren di xaranŋundi a di jikkundi kafu me. Duna, silamaxu ma sanqi duna mancu bay. Kan jamane xan duna linki silamaxu gante. Koni xanti sanqi, faren do sayi boni yan sanqi. Soro be ni geri falle, gi suke di batte, ga telle, ga telle, ga telle. Balla ga ɲene. Ken noro a feke jofe o kundu sasa i xonti kira. Awa France linŋo yan ko xaran. France linŋo ni dina gume bana daga lenki. Sere be hamminga dina, kota su a ni digame ya muku, a ga n xanini kati dina. Sere be hamminga dina, kota su a ni fo a wala a ga n xanini kati dina. Xa sere be ga fintiniya, i ga na ti ɲiɲi kurumba mbogu tana, an ken na, an na jinkutu duya, an na yillen kutu duya, na ɲiɲen xobonta, na ɲiɲen xobonta, a xobo. Tajma, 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 hatta tujma, ma ke ɲa fe. An kap me ta, an na buren kap me ta, an ma kota bari mi gan darni ko fa ɲimme ko. Xaya xa ŋa lenki. Lenki sere nan kar lenki. An na ŋa se naburen to xampalle, alle munga xen. An pusa ŋa naburen to xampalle. Wayri wacca, soro, xey maxanta lemun pegi sage kutini wacca, do mane bate, do xey maxanta naburen bate. Tongu magare. Tongu yan. Xey maxanta lemu, wa xini pegi sage kutini wacca, do mane bate, do naburen bate, fabe nge nabure be to. Wali le ɲaxaru nati sasa ke, woro le ɲugu ncuwa ɲokon, wayi won 2017 ya. Allah ken ti ya le ɲugu bane, a na le ɲaxaru filli taxewtu. Wacca yi ti duna évoluer, woni démocratie ɲa, wanna sarni di ken pikara do silamini maxa, silamini ɲimmini sage kitane ga tini le ɲugun do le ɲaxaru tuna ɲa bane. Ma ke ɲa, xam do me ke mom quoi. Yo, sasa ke, an ga ri mun har fo xeye, ndi fo a toxo, ma ke ɲa fe. An ga mun fo toxo, fo ra xeye. A xa wo su fay tampin do ke xeye ma fo a lenki. Wacce ke wo sage tina nar mun garanti. An ga na ma garanti bani ɲa pa be de baran kadi. Ke misi an ga mi golnya, ke misi an ga mi yiramu kiti, ke misi an ga mi yexi, ke misi an ga mi Musa. An ke ma garanti ɲi an pa be de baran kane, xambire bire moxsere, an ken tangu du tampini tallemu. Ara ɲan tu sa kulle mo puma war jexe. Ma ke ɲa fe. Sere ke be fay lenki kangam maxa Dakar. An ga ri na an paba hari kurkurun tuba. Har hay kurkurun tuba. Selunga win fo be no. Duku. O ku ko an ke faba. Nta xasum pabdu. Nke ndom har ɲi ɲi nduro wala. Nanti paba fo. Ha? Mais Allah gana fini lit moxo be ke ɲen. Sere be Allah ga man takkalu ɲi ba suntey. Mais xorna nduru xoto. Xorna melke dina. Dina ɲano kap. Dina ɲano den kane. Dina ɲano wo duna dumbire nasiro. Dina ɲano wala haran. Allah do ti dina, dina ke bane. Donc ken ko sasa o ga diga bina wa sigilono. O ga kebe mu sere su hammi ɲani. Sere su gadu. Surtout que 2017 no kun sasa. Ku xasu sikki noxo, nke yimmu fillitu, kungo bono wawunde, lendu yaxu ɲangu ɲani, i mini birantaxu ke hari, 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 hari biradi ŋa di lesma. Menjange bakka dombo, soroyo xasu ganta tu, soroyo kun yari gatu. Ndo bakara an koro dome, gilli wawundi, mogarin Dakar, na me ɲi killi muriye, Allah di warjexe ɲangi nke dan, nke di ke kara. A kengi Dakar, a ɲi gol ɲanga peinture ɲa. Yirigi a bono. Lendu njaxi ɲaŋe. A do serenti fabe. A do serenti saxe. A do serenti di fabe ni pilli ne wayi ga dang siri. Donc a bani yani. Are mum payno lendu njaxu ay telma re mu naxti ma re mu kargi. Ken kota Sambu Xumba kanni. Sambu Xumba. Sambu Xumba mandaxay. Sambu Xumba Jaara. Foy Sambu Xumba. Fo ɲima. Lendu ɲaxe ɲa wala lendu ɲaxe fe. Wa amsaluhuma, wa amsaluhuma, di metanna, di metanna, di metanna. Moxo moxo ɲa xa goɲa lexen ko maxa. Ma ke ɲa fe. 60 euro sine xa su 12, ken ko xa haji bonondi. An ser so haji bonondi. Xara ŋa jin sirono. Ara ŋa jin sirono ya. 60 euro, 60 euro, 60 euro, 60 euro. An ga na ken kiti komo filli yaxi, sinen xasu 12. A ra yi fi gebe soron karay de. Donc, kuna buru kundu sasa, wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi. I be ga na ɲa xutungene, an xutungene ke an bane a kamma. Allah ken xalle ke serranti tikite. Se su ga da na duxo do kunga, ku folmanu be ni wagati ni woni ro ku killu, maxa siminanta an naxsin, la, an jidiniya. A na njitini ya axi. Parce que ken xo an ga na bure ɲa sonondini. Ken xo xadi an ga ta Allah na dema. Parce que a fare ni ke ɲa ko, Allahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi. Na seren toxo yaxin demana, Allah subhanahu wa ta'ala xa nan demana. Donc, ke ɲa ni, wawunde wo toxon bogu, ar ni wo toxon mon bogu do Allah xibare de. Duna do xibare bane ni gedi wo toxon bogu. Sasa xornan duru xoto, wona jina ɲaro duna do xibare ke. Allah ra fo laxin xawni, parce que lemunu ku be ni ga xaranga sasa, i ga muhadara ni ku be ni deben. Gilli debe ke ma wawunde. An ga sere suran teli vacances passé wawunde. An ga rini, an ga ti muhadara mu kan toxo, an toro ga, an tiniya mi daga. I na ro region, i na ro ko, i na ko, i kon juma ɲimme, ke kota fulani, ke dingira fulani, lemunu ŋa conférence ndebe ni ga mastangi dina kam. Xa sere be ga na dina haju ganta. An tele mina. An ga junti. Wawunde remme be ga pari ŋi lenki. Est-ce que ay ɲemen? An ga na haro ku foyen bana faydi. Wawunde remme be presque yampun ku be ni ga. Xa sere be dinan xibare ganta an ga junga. Dinan ga na a ti ga na yi kunni noxo be an ti telle. A golle ga na yi debe noxo be an ti telle. Donc, ke ɲa na xoro suna duru xoto. Ku masala mu meni. Xa na ɲaŋana ku meɲu meni fo gabe deberni. Har debe ɲimme ga na meɲiya. Ke do debe meɲi ŋa na gamu sasa xa na xa annoncer. Parce que a mo lemunu bane concerné. Kirsi kunta xawrin tebe yere ya. Ke, lemuna mbotu ɲan, lemunu ɲan de organiser. Xa lemuna meɲe bane fetke. Muslimin tu a golle fay ke kun sasa. Donc, ke ɲa ni xa ga na duru xoto su. Inshallah, jama ke kota su fo an ke file fo ga de bakay quoi. Allah ga na xeer ɲaŋo su da. Donc, sere be ga na ɲaŋanta association ke, sere ga na ɲi adhésion ɲa ga xaw ɲaŋi, adhésion na ɲaŋi, an ga ma hara adhérer yimme, xaso, signé su 60 euros, i di soron toxonin ko, président do vice-président do secrétaire do trésorier ŋa, i be ga na le fe an ga xaalis mbagandi na an ga ro na Allah killantu, ko na ro xeya. Na ke ɲa fe. Wa nan ko duru yere. Allah ya tin ke 60 euros ɲi ma, xun ko rat ni ga kin sere be a ga ro jamiya ŋa. Allah ke la yengini ya. Xoro sunan duru xoto wona me dema. O ga na me dema su Allah subhanahu wa ta'ala kifna ya. Allah ga na xeer ɲaŋo daga. Amin. Allah ga na fataw ɲaŋo daga. Amin. Allah nta ɲa me ɲi legari. Amin. Allah ga na wujo sahanya. Amin. Na war jaxan killu ŋuni. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, Oustaz Abdourahmane, o dan kamama, an ga digam beni ko. O tuwandi mu dome, ko jama ke xibare ɲan, o suna dur xoto, ker ko moxo be yibe xaran laganton, an ga nti mulan toxo ke nga del, mais 60 euros, mal fumbe gam funke, mal fumbe ga lokken, Allah ga fumbe dan, an na fer ɲa, toron yer, jama ɲimman ken ni, Mamour Moussa Traoré, Malli Bakir Saloum, Malli Baya, Baya Abdoulaye, Abdourahmane Yater Kusu, i su kefen jama ke, a wure na ngana fumbe kini, i ray tali ga kinni jama ke. Idan wo suna dur xoto, wona wo kitu kefme, wona fode ber. Cheikh ngir hadise be ko nan fare sallallahu alaihi wasallam ti, sere be ga alhatimen qorondin, ma sere be ga sik alhatime mbatte, ay xo lahar kota i da suga kunda. Ay kittindoro mugu ga moxon be, fare sallallahu alaihi wasallam ker ko, nanti ay xo, sere be ga sik alhatime ndang, lahar kota i dan kunda aljanno. Tuwana yogo Ibnu Battal, a ti, ke wajibi muslime su kamma, ger